Dulu pelabuhan ini sangatlah bagus. Banyak kendaraan yang menggunakan jasa kapal feri ini untuk melakukan perjalanan ke suatu tempat. Dan pada saat itu badai menerjang dermaga ini, yang menyebabkan kapal feri dan dermaga rusak. Dan sejak itulah, dermaga ini tidak beroperasi dan terbengkalai. Mari kita lihat kondisi dermaga saat ini. Oke,